Miriam is widder satz zu Timberborn. Ja, mir dären jetzt halt widder jeden Tag do einerschauen. Ich hab jetzt schon mal e bissel weiterlaufe lassen, schee auf langsame Geschwindigkeit. Ich glaub, mir haben irgendwo widder e kleines Bauarbeiter-Biber-Problem, mehr oder weniger. Wo haben mir viele Leute? Do. Zwo. Zwo haben mir viele Leute. Zwo, und hier haben mir do fünf. Fünf, also müssen mir do zum Zwoer. Wie viel brauchen mir do? Schon mal diese. Dann können mir do, na, können mir do weiterschalten. Gibt's eigentlich gar keinen Hotkey dafür? Wundert mich direkt. Einmal hier, die District 3. Do brauchen mir mehr. So, schalten mir mal auf die Speedo, El Speedo 3. Dann schauen mir mal, do haben mir 1000, Alter, 1000 Brote haben mir do einfach. Aber net so viel Mehl lagernd, muss ma schon aa sagen. Haben mir bloß 600 Mehl. Bloß. Wie schaut's mit Gebäck aus? Do haben mir eh 10. Ich darf mal sagen, mir stellen mal noch eins auf Ding um, oder? Also, mir machen mal do noch aa Gebäckstücke, oder? Darf ich jetzt mal sagen. Macht, glaub ich, mehr Sinn. Do können mir Brote nachher noch außer. 6, 12, 18. Ja, ne, kann ma 180 Gebäckstücke machen. Ja, ja. Kann nicht alle erforderlichen geben. Was willst du eigentlich? Wie schaut's eigentlich mit dem Ahorn? Wo wird das Ahornsirup gelagert bei uns do? Is do gelagert? Ah, okay, do wird's Essen für die gelagert. Okay, was wird do gelagert? Gebäckstücke. Do können mir do Ahornsirup einer do. Do haben mir so 300 do einer. Dann schauen mir mal wegen der Lieferung do, Ahornsirup. Oh. Gott, das is grad merk. Das hätt ich fast übersehen, gell? Hab ich schon widder e bissel länger übersehen, seh ich grad. Do hab ich widder was übersehen. Oh, widder super, Stefan, gell? Genau. So. Wie schaut's mit unserm Holz eigentlich aus? Is aa so was. Holz haben mir seit letztes Mal widder e bissel mehr, weil mir do die Ding, glaub ich, eingestellt haben. Ich weiß net, ob's an dem liegt oder ob's net an dem liegt, is immer so fraglich. Weil do kann ma zum Beispiel das Holz abfällen do noch. Was do noch steht. Do hätt ma schon mal e paar Holzdinger noch widder mehr. Aber ich denk mir so, mir haben doch gar net so viel Holz verbraucht die ganze Zeit. Darf ich zumindest immer meinen. Darf ich zumindest immer meinen, dass net so viel war. Do schaut's aa noch gut aus vom Wasserstand. Schon mal her, muss ma schon sagen, aber dauert halt noch. Ja, dauert halt noch. Lieber langsam aus wie schnell. Wie schaut's do aus mit dem Wasser? Schaut aa noch, das Ding is aa noch funktional. Oder funktionstüchtig oder so. Ja, so Bäckerei. Alles an, ah, warte mal. Na, das is Grill. Ah, okay, schaut e bissel anders aus, gell? Und net viel. Do schau, jetzt wird das halt gleich mal e bissel besser, oder? Do. Muss sei. Ja, schau schon her. Ich hab überlegt, dass mir 16.000 Wissenschaftspunkte haben. Das is für mich ach schon so schon crazy. Wasser hammer 3000. Hammer da genug Wasser? Nö. Keine Aufgabe in Reichweite, ja. Kann schon sei, wenn mir noch ka Wasser da ham. Ah, mir könne da, was hammer da angepflanzt? Mir hammer da Kastanien, gell? Perfekt. Kastanien. Die Frage, ja, was macht man mit Kastanien? Essen die die einfach so oder? Was schon wieder nimmer? Da war das irgendwo, gell? Ah, gegrillte Kastanien. Also müssen mir da Grills herbauen. Ja, ich wart ma da die ganze Zeit drauf, dass das da fertig wird. Auf das wart ich die ganze Zeit da. Stimmt, stimmt, stimmt. Und dann könne mir nämlich irgendwann einfach sagen, so, ja, da tun mir runner und dann lauft das einfach immer da um. Es lauft immer da außer und es lauft einfach immer. Und du musst das dann nimmer so, oh, müsst ma steh lassen, weil es kann ja da irgendwie runnerlaufen. Aber da is das wurscht, wenn das da runnerlauft, dann lauft das da einer und es lauft dann da einfach so. Es kann ja nix überschwemmen. Was soll's denn nur überschwemmen? Es lauft sowieso da vorn dann wieder aus. Also passt das dann schon. Is ja mega nice, weil dann kann man nach und nach, kann man einfach immer mehr da machen und irgendwann möcht ma unsere Golem-Fabrik endlich mal haben. So. 1,9 Tage noch. Schau dir das an. Wasser is auch wieder überall, gell? Perfekt. Da lauft's auch immer noch. Da, schau, da is immer noch Wasser da. Okay, so, wo waren mir jetzt vorher grad steh geblieben? Wie könne mir da dann schon mal? Ah, ich weiß nicht. Wie schaut da Prio aus? Da jetzt mal da so Prio nach unten. Weil ich hätt lieber die Prio bei denen ganz hoch. Dass du sagst, jo, bitte die da als erstes machen. Und dann tun mir das. Das hat so normale Prio, das hat untere, das hat ganz späte Prio. Hauptsach, mir könne da mal diese Schleuse da weg, da. Wenn die mal weg is, erstmal, was, mir könne dann immer noch sagen, ah ja, da tun mir noch zwischenschleusen. Und dann könne mir da easy cheesy das machen. Aber das. Leit. Warum wird da irgendwo rumbaut? Das versteh ich nicht. Da bauen sie irgendwo rum. Was kein Schwein braucht. Das versteh ich einfach nicht. Das Wasser schon wieder. Mein Gott, ey. Schon wieder das Wasser. Hallo? Ah, auszuspeichern, okay. Okay, bitte wieder nachfahren, danke. 1,5 Tage haben wir noch. 1,5 Tage müssen wir noch durchhalten. Ich weiß, es ist schwierig. Aber mir schafft ma das irgendwie. Mir schafft ma das irgendwie. Da schaut's auch noch gut aus. Wie schaut's da aus? Da wird's auch schon. Es wird schon knapp. Wir können das nicht brauchen, dass da eigentlich ausfällt. Da ist der Wasserstand zu niedrig. Ich muss das jetzt leider runner da. Dass das da reinläuft. Ich kann anders da nicht. Da, ich muss da was reinfüllen. Bevor da jetzt halt der Super-GAU losgeht. So. Ja, dass da wieder ein bissel mehr drin ist. Es dauert eh relativ lang, bis der ganze Wasserstand bis hinten ist. Okay. Okay. Wie schaut's da mit dem Wasser aus? Ja, heit schon wieder, heit wird's wieder knappe Geschicht da, gell? Müssen wir jetzt einfach wirklich mal da herum das domestizieren, dass wir das da aufstauen können. Aber das, dass wir da, ich möcht da einfach alles wegsprengen. Ich möcht sprengen und das möcht ich jetzt demnächst wirklich mal machen. Weil das ist was, das stört mich schon die ganze Zeit, dass wir nicht gescheit Wasser speichern können. Okay, das wird aber echt lange. Wir haben jetzt nur einen halben Tag. Einen halben Tag müssen wir doch so auskommen, oder? Oder nicht? Kommen wir keinen halben Tag so aus? Ja, dann lass ab. Lass ab. Fahr's runner, da herum ist eh nix. Lass ab. Und dann Gib ihm. 0,4. Komm schon. Hauptsach, das macht so viel aus. 0,3. Wir müssen nämlich dann, wenn sie wieder anfangen zum Laufen, müssen wir natürlich im Anschluss das alles wieder gut anlaufen lassen können. Dass wir eben sagen können, so, ah ja, genau. Apropos, ich tät jetzt gern. So, wir machen erst diese Reihe. Schau dir so, wie viel Holz wir da haben. Wir haben 18 Holzscheiter da haben. Kannst du richtig was bauen. Ah, es läuft richtig gut grad. 500, schau dir so, 500 Holz. Easy. Okay. Also, jetzt läuft gleich das Wasser wieder. Und wir haben unsere nächste Dürre überstanden. Heißt, wir können endlich wieder jetzt halt mal den Zyklus normal spielen. Perfekt so. Das beendet. Mir was überlegen, wie das war. Wir haben da, glaub ich, eins gehabt, ne? Ja. Ich mach jetzt einfach mal eins, oder? Ich glaub schon. Ah, okay, das steuert sich mit. Dann passt das schon. Dann haben wir da eins gehabt. Da haben wir 1,5 gehabt. Bin ich mir ziemlich sicher, da haben wir halbert gehabt. Da haben wir da gehabt. Genau. Nach mir die Sintflut, sag ich jetzt mal. Es muss jetzt halt das Wasser eigentlich schon wieder kommen. Und es müsste jetzt auch schon auf dem Weg sein. Es kommt schon, aber es dauert. Es kommt, aber es dauert. Okay. Okay, okay, okay. Also, wie weit haben wir da? Ah, wir brauchen noch, okay. Wir brauchen noch. Wie schaut's mit die Arbeiter aus? Da haben wir ein paar, da haben wir ein paar. Wasser schaut's wieder. Ah, da ist ein bisschen was drin, okay. Sag ich schon gar nichts mehr. Oh, bitte Wasser. Wasser war sau wichtig. Aha, da, schau her. Deswegen geht es da so langsam dahin. Dü, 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 dü. Mir ist es so abgegangen, Leute. Ehrlich. Ich hab so Bock einfach. Es macht schon wieder so Spaß, das zum Spielen. Aufbauspiele, Städtebausimulation. Ich lieb dieses Genre einfach so sehr. Es ist unglaublich. Es macht halt einfach so dermaßen Bock, das zum Spielen. So, wie schaut's da aus? Da haben wir wieder beim Ganzen, gell? Da gehen wir auf den halben, aber obwohl, den wir auf Ding einmal gehen. Fällt mir grad ein, wir müssen da ja wieder auf 1,5 gehen. Das muss ich zuerst mal wieder aufstauen. Das muss ich jetzt erstmal wieder aufstauen da. Da läuft's in die falsche Richtung, aha. So. Stimmt, wir müssen da jetzt erstmal wieder einen Schwaberer machen. Dass das wieder da sauber geht. Okay, den ersten Schwall haben wir da schon mal. Und dann ist da schon wenigstens mal wieder so ein minimaler Schwung, dass das alles wieder läuft, dass alles wieder richtig wächst und so. Und jetzt muss das da erstmal anfangen, dass das wieder schön aufstaut, dass wir dann, wenn wieder Dürre kommt, wieder einen Puffer haben. So. Wenn wir das nämlich einmal fertig haben, muss man halt auch sagen, dann müssten wir ja das Wasser, was da herum halt ist, ja auch wieder splitten, dass das da sauber runnerläuft, da sauber runnerläuft. Jetzt reicht das da schon wieder nicht. Jetzt lauf, komm. Ich find's immer noch echt nice, dass es jetzt halt 90 pro Kubikmeter Wasser ist. Das ist echt geil. Das ist jetzt auch gar nicht. Ich kann jetzt auch nicht mal sagen, ah ja, wie viel ist denn jetzt eigentlich 1 Kubikmeter in dem Spiel? Wie viel muss da durchlaufen? Wennst mir sagst, mir hemmer da ja eigentlich den übelsten Ding gebaut. Aber es funktioniert nur, wenn alles durchläuft. Die hemmer, Gott sei Dank, muss ich sagen, hemmer mir so viel vorproduziert da. Rockholm Cracker 1000. Wurzeln hemmer 1000. Mir hemmer so wahrscheinlich sogar mehr. Mehl hemmer aa fast 1000. Also, was möchtst denn? Du kannst nichts da so machen, so falsch. Ah, da is gar nix mehr drin. Ah, stimmt, das hemmer stehn lassen, weil mir noch net gewusst hemmer, ob mir da vielleicht net nochmal was zwischenlagern. Da han Teichrosen drin, genau. Genau. Genau, genau, genau. So. Oh, na. Na, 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 na. Es is da überschwemmt. Jetzt hab ich das voll übersehen, gell? Das is eigentlich das da, oder? Das is das eigentlich da. Dass das sauber läuft. Oh, das is jetzt wieder schlecht. Oder drauf, ich muss schauen, dass das net überläuft, gell? Dann müssen mir da. Ich weiß net genau, wie's war. Das is halt das. Ja, den, glaub ich, auf zwo gehabt, ne? Irgendwie so war's. Die anderen auf eineinhalb. Das is halt das, was rauskommen kann. Mir müssen jetzt wirklich schauen, dass das da sich wieder abbaut, die Ecken. Dass sich alle Ecken abbauen. Weil wenn das mal zu hoch wird, dann schwappt's da um und dann is ganz schlecht. Das sag ich dir sofort. Müssen mir jetzt natürlich schauen, dass da net. Aber da schaut's gut aus momentan. Wie schaut's da aus? Schwappt's mir da zwei her? Schaut schon irgendwie so aus, gell? Sagen wir, das Gebäude benötigt. Wieso hemmer jetzt schon wieder? Wo han denn da die ganze Zeit die Leit, die wo abgingen? Da hinten. Wo hemmer so viel? Eins. Vier. Versteh das net. Versteh das einfach net. Seit wann lauft da so viel runter? Wo hab ich das nur weiter unten gehabt? Diesen weiter unten gehabt vielleicht. Ich muss wirklich schauen, dass da net runnerlauft. Weil sonst hemmer so ein Riesenproblem und das is halt wirklich schlecht dann. Das is halt so richtig schlecht. Aber da schaut jetzt aus, es schaut jetzt aus, als hätt das Spiel pausiert. Das muss halt auch mal geben. Okay, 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 okay. Oh, irgendwas hab ich da anders eingestellt anscheinend. Ich weiß es net. Ich sag euch ganz ehrlich, wenn mir das da haben, dann können mir da viel besser hantieren mit unserem Wasser. Weil da so viel, okay, das is vielleicht ein bissel schlecht vom Lauf am Anfang, wie's dann da hinlauft, aber wenn das mal lauft, dann lauft das so viel besser, das sag ich euch. Ich glaub, dass das jetzt auch dann sich wieder beruhigt da. Ich glaab, ich hab des irgendwie so ghat, dass es mehr do owe laaft. Kann des sei? Kann des sei? Dass ma jetzt do so. Do san se uns alle synchronisiert, awwer des versteh ich net. Des is für mich unverständlich. Warum is des do so? Jetzt emol do, wo ich sag, dass bauen sollst, Alter. Was is dann do so schwierig zum Versteh dra? Dass es des noch net mache sollst. Ich versteh des einfach net. Versteh ich net. Ecke. Meine Fresse, habts wieder net checkt, dass do en Weg herbauen. Ihr hörts wie Affen, ey, wirklich. Ihr hörts wirklich wie Affen. Ihr kennts eigentlich manchmal, ihr kennts so kaude. Also wirklich. Unglaublich. Des is doch unglaublich. Erst mol des, dann des, dann des, dann des und des. Und des do, des losst ma dann noch. Do werd's wieder net hikomme, so wie ich eich kenn, ja, genau. Dann macht ma do en Weg her. Schwuppdischwupp. Und schun kenne ma hi. Dann gehn ma do nochmol einer. Genau. Kenne ma do wieder sauber werke. So viel Holz do und sie dern do wieder nix. Oh, jetzt is des Wasser mol wieder voll. Jetzt hammer do schun wieder irgendwie wo laa stehn. Ey, was? Ey, bin ich blöd oder? Schun wieder do. Was is eier Problem eigentlich? Wieso hammer wieder so wenig Leit? Des versteh ich einfach net. Drei, eins, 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 eins. Ja. Oder na, zwo, nochmol zwo. Des gibt's einfach net. Sterben do so viel? Wart emol, kommt do des Wasser? Ja. Warum kriegen die so langsam Wasser? Oh, ich seh grad, do laaft's jetzt glei über. Oh. Ah, Scheiße. Des hab ich ganz vergessen. Ah, ich muss ja do. Ah, na. Deswegen. Do muss ich schnell den mache. Dass do viel mehr ablaaft. Ah, ich Depp. Ich Depp, ich Depp, ich Depp. Ich muss doch des mache. Awwer es muss sich dann aa alles wieder normalisieren do. Ah, stimmt. Hab ich des do aa zwischen, Tedo? Na, des hab ich uff null losse. Ei, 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 ei. Oh na, des is gar net gut. Wieso is des do? So. Wie weit hammer do unten bei uns, gell? Genau. Ei, ei, ei. Ich merk schun, mir müssen do unbedingt hikomme. Uff diesen Punkt, dass ma do einfach Wasser ableiten kennen. Und ich seh grad, nein, seh ich net, ich hab mich vertan, Entschuldigung. Mei Problem. Mir müssen des Wasser jetzt umregeln. Es gibt's ja net, dass mir des Wasser nimmer gscheit regeln kennen. Mir hammer doch dann net uff zwo gewesen, oder? Hammer uff zwo gewesen und ich hab do uff eins ghat. Geh, oder? Es hat doch net gereicht, nie und nimmer. Nie und nimmer hat des gereicht bei oam. So. Jetzt sehn ma do wieder en T. Hat immer gereicht. Dän ma do jetzt aa drüber. Dann hammer schun mol dies. Dann schaue ma, dass dies do so schnell wie möglich fertig wird. Also dies muss jo schun mol die Maximalprio eigentlich haben. Die Treppen, hammer die schun gebaut? Na. Die hammer aa noch net. Okay, dann baue ma die do. Un des do. Des do un des do baue ma. Braucht ma als erstes. Des is wichtiger. Des Wasserding do bauen is zehnmol wichtiger als wie alles andere. Is einfach so. Gibt einfach nix Wichtigers grad. Bam, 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 bam. Ich sag's aa gern nochmol, wenn des do überlauft, dann hammer wirklich die Scheiße am Dampfen do. Weil dann, do schwappt's uns alles wieder drüber un dann hammer wieder kaa Holz mehr. Des is halt richtig schlecht dann. Oh, do hammer schun so weit. Hammer schun so weit, jetzt is wieder. Ich versteh's einfach net. Wie hammer denn des do gemacht gehabt? Hä? Des kannst du net, jetzt hammer wieder. Des is wieder Halligalli do. Ja, is vorbei wieder do. So schnell kann ich gar net gegenwirken, oder? Des gibt's jo net. Schau dir des an. Des lauft jo alles relativ schnell ab, aber des steht jo so lang. Des is jo des Problem. Des is jo des Riesenproblem, was ma hier haben. Oh. Hey. So. Ja, des müssen ma jetzt abwarten, bis des do wegsteht. Kenne ma jetzt net ändern. Des is halt jetzt wirklich blöd. Aber wenigstens hammer nur e bissel an Holz-Income. Der Großteil von unserer Holzfarm is nicht betroffen. Aber ich versteh eins net. Wie kann des sei, dass mir do jetzt auf einmal so en hohen Wasserdruck mehr oder weniger haben, den wo ma davor nicht gehabt haben? Es kann doch net sei. Ich hab normalerweis alles wieder so eingestellt gehabt, wie es davor war. Schau dir des an, mir haben jetzt überall offen. Kommt do jetzt mehr Wasser? Haben die do irgendwas umgestellt? Des kann doch net sei. Haben ma's vielleicht so gehabt? Ich sag, ich hab do auf zwei gehabt un mir haben den do synchronisiert gehabt mit die anderen zwei. Mir haben drei auf eineinhalb gehabt oder so. Des kannt ich mir aa noch vorstellen. Dass ich so irgendwie gehabt hab. Ach, kann's vielleicht so sei, gell? Dann, ah, wart. Ich glaub, so war's. Also wenn des die Lösung war, dann bin ich einfach nur strunzendumm manchmal. Okay, des bin ich so aa, aber trotzdem. Gell? So. Dann tät ich mal sagen, des do hinten. Maximale Prio. Höher als wie des do. Ja, alles, was do hinten steht, müssen ma einfach als erstes gebaut haben. Mir müssen ja des mal gemacht haben. Es bringt uns ja nix, wenn ma do immer Ding machen, Leut. Jetzt mal des do bauen, des do hinten. So. So, do, do. Holz, mir haben so viel Holz wieder. Ja, wenn's euch gefallen hat, lasst ein Abo, das Like da. Mir sehen uns beim nächsten Mal. Also, habediere.